Muli bwanji anzanga, ine Uncle Timo ndakubweretsani phunziro la lero imene mutu wake tikuti undikonda ine kodi. Vesi loloweza luchokera pa Yohana chapter 21 verse 16 pamene awena kuti ananena naye, ukonda ine kodi? Ananena naye, weta nkhosa zanga. Lero tikhala tikuphunzira kuti timatumikira Mulungu tikakhala tikusamalira ena. Kodi munayamba mwakhalapo ndi wina amene adakufunsani funso lina lake mobwerezabwereza? Kodi sadamve yankho langa poyamba? Mukhoza kukhala kuti mudaganiza zimenezo. Kukwanira katatu Yesu adafunsa Petro chinthu chomwecho. Petro analibe mtendere mu mtima mwake. Ndikupita kokawedza, adawawuza ophunzira ena aja. Mwina kuwedza kokha ukadamuthandiza. Padali patatenga nthawi ndithu chimupachikireni Yesu pa mtanda. Adali ataonekera kwa iwo kawiri chiukireni m'manda. Zidali zosangalatsa kumuona iye komanso kudziwa kuti iye ali ndi moyo. Yesu sadalankhulepo kuti Petro adamukana iye maulendo atatu. Petro adali ndi manyazibe. Adali ndi manyazi pa zimene iye adapanga. Akhoza kukhala kuti anapempha Mulungu kuti amukhululukire. Akhoza kukhala kuti adaganiza kuti Yesu samanabadira za Petro. Nanga ophunzira ena amadziwa motani zoterezi. Akhoza kukhala kuti iye amadabwa. Koma iwo akudziwa mmene ndikuzimvera chisoni mwini wake ene. Ophunzira ena adaganiza zokawedza limodzi ndi Petro. Chotero mmene dzuwa linkalowa iwo adakwera mu ngalawa ya Petro. Posankhalitsa mphepo idawakankhira ku madzi. Adakhala usiku wonse koma osawedza kanthu. Ndiye palibenso chimene tapangatu. Petro akhoza kukhala kuti adaganiza. Mawa kwambiri mmene dzuwa linkatuluka iwo adabwerera ku magombe opanda nsomba. Mmene ngalawa yawo inkayandikira ku gombe adaona munthu wina atayima m'mbali mwa nyanja. Munthu uja adafuwula, kodi mwagwirako nsomba iliyonse? Ophunzira aja adabwenzera kufuwula, ayi sidagwire ngakhale imodzi. Munthu uja adafuwulanso, ponyani khoka lanu kumanja kwa ngalawa yanuyo mupeza zina pamenepo. Mwina amafuna kumusangalatsa munthu uja. Mwina ankangofuna kuyesera chabe. Muchifukwa chilichonsecho iwo adapanga zimene munthu uja adawawuza. Posakhalisa makhoka awo adadzaza ndi nsomba ndipo sadathe kukwanitsa kukera makhoka awo mu ngalawa. Kenaka Yohane adamuzindikira munthu uja ndipo adafuwulira kwa Petro, ndi Ambuye. Petro adali wosangalala kumuona Yesu. Yesu ankawadikirira. Ngalawa idali itayandikira ku gombe. Chotero Petro adaganiza kuti asachedwenso. Adadumpha kuchoka mu ngalawa nathamanga m'madzi kupita kwa Yesu. Ena aja adatsatira ali mu ngalawa momo. Adafika pa gombe ndipo adapeza kuti Yesu adayatsa moto. Adali akuphika nsomba zoti adye mmawaho, ndipo posakhalitsa anadya nsombazo pamodzi ndi mkate. Atamaliza kudya, Yesu adatembenukira kwa Petro, undikonda ine koposa ena onsewa? Yesu adafunsa. Petro mofulumira adayankha, inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani. Yesu adayang'ana m'maso mwa Petro ndipo adamuwuza, dyetsa nkhosa zanga. Yesu adafunsanso, Petro undikonda ine? Ndipo Petro adayankhanso, inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani. Yesu adamuwuzanso, dyetsa nkhosa zanga. Nthawi yachitatu Yesu adafunsa, Petro undikonda ine? Petro sadadziwe choti ayankhe. Mwina ankaganiza kuti Yesu sakumukhulupirira. Nanga chifukwa chiyani akumufunsa mpaka kachitatu? Ndi chifukwa choti Petro adamukana Yesu katatu. Petro zidamukhudza kwambiri chifukwa choti Yesu adamufunsa iye owanira katatu. Ndi mtima wolemedwa Petro anayankha, Ambuye, mudziwa zinthu zonse, mumadziwa kuti ndimakukondani. Yesu adanenanso, dyetsa nkhosa zanga. Ndipo pomaliza Yesu adati kwa Petro, nditsate ine. Petro adazindikira kuti Yesu adamukhululukira. Yesu amafunabe kuti Petro amutsatire. Ndi chifukwa chiyani Yesu adamufunsa Petro mafunso amene wapamaso pa ophunzira ena. Mwinatu amafuna kuti iwo adziwe kuti iye adamukhulula Petro. Yesu amafunanso kumuphunzitsa Petro phunziro mukudekha, kuchitira chifundo komanso kukhululuka. Petro amafunikira zonsezo mtsogolomo. Adali ndi ntchito yoti amugwire Yesu
amayenera kutsogolera komanso kusamalira okhulupirira a Yesu amene atembenuka mtima. Yesu amafunanso ife kuti tidziwe china chake chapadera. Pali chinthu chimodzi chokha chimene tikuyenera kupanga kuti timutsatire komanso kumutumikira. Timukonde iye ndi mtima wathu wonse, ndipo tikatero tifunitsenso kusamalira ena. Aliyese aziwe